Pagu Gemufamire ini sebetulnya memang konsepnya untuk jadi awal saya buat ini lagu tuh dalam benak saya tuh saya ingin supaya tamu-tamu dari luar yang datang di Momere mereka bawa ini lagu sebagai oleh-oleh. Arti lagu Gemufamire itu sebetulnya bentuk satu ungkapan jenaka dari kita punya nenek moyang dulu. Kalau yang diartikan secara lurus, secara harfiah artinya itu makan not famire. Dalam beberapa tahun terakhir ini ada beberapa grup yang sudah merekam ulang. Mereka musiknya diganti, kata-katanya sama, tapi penyebutannya salah, pengucapannya salah. Kemudian ada juga semuanya diganti, termasuk saya diganti. Sayangnya mereka tidak pernah ada koordinasi konfirmasi ke saya masalah merekam ulang atau apa. Karena lagu ini sudah ada hak ciptanya. Saya sudah daftarkan di Haki dan sertifikat hak ciptanya sudah keluar. Kita bukan mau minta apa-apa, bukan. Tapi setidaknya kita hindari hal-hal seperti salah penyebutan, itu kan mengaburkan artikulasi. Sejauh yang saya pantau itu memang sudah keluar. Yang saya sempat lihat cuma ke Australia sama ke Jerman. Dari pengalaman saya, seberapa hebat pun kita buat satu karya, kalau itu tidak original, itu tidak akan bisa bertahan. Sebaiknya, sesederhana apapun itu, biarkan itu lahir dari dalam, sehingga dia menjadi ciri khas dan akan terus berdiri sebagai kita sendiri, tidak kita diambil dari orang lain.